Momo da aswk dam manwi tongkha. Bo twi mala khe bono photo bona bagwi aswk bolong bolong riphrik tongkha hino. Ako sable bono photo bona bagwi riphrikya tongna hino. Bini khichlang se tugri rujak hai. Tabuk hwnkhe o chapri bwrwi rok dewal dugul se siniliya, haino se phunglai tonglai sio. So hello dolok, bahai tongbai, kha khaio norok kaham tongmani hinwi nai. Chwng tini salainai Momo Tripura o bwswk jora tei dam manwi tong. Tei kurta rasi borok munchurokni kokno twi bo chwng tini salainai. Hinkhe bisi kokno kwbang salailiya, tini ni video no start khlai sinai. एक photo please, एक photo please, एक photo please. Ihi, bo sakang piri serai kha. Bini bo engine naithokjagwi aswk photo bona bagwi riphrikha hino. Naina ba mina khichlang se tugri rujak hai wngwi tongo. Tei si bolong bolong thangwi chibuk hai kosijak siko. O ma nini bel bwthai kai tam berma kaslai hai tongkha sa aswk. Atwngwi no nono photo bunai ba aswk bolong bolong khaprumwi kobor bai tong tanna. Nwng buino nini berma kaslai hai no phunuk phunugwi muani rimani Dadu Dev Guru khna kai nwng ulta bo bai muani rijak do. Yang le bo haino se atorok naisigwi maya. Nukhona bwla bini bwsajwkno tam kha khika. Malaika ma'am, एक photo please, Malaika ma'am. Ihi, o musuk cherai khe tamoni disturb khai tongwi hino. Bo haino se bohok sajagwi khina nai tongmani. Ma'am, Malaika ma'am, Malaika ma'am. Malaika ma'am. Ihi, tamo riphrigwi nwng bono khiklai rikha hino. Bo haino se khina nai tongmani. Aro kwlai riwi mini khi se kogwi thangkha na. Ihi, a Momo giyan kwrwi kha. Tamoni bolong bolong ba sunglass kosom thubui khaprum tong hino. Naina bai kok khina nai tongma jaga phai riwi atomsa kirijak kharmani sut sat se kansla maliya. Ta si tam tam khe riphrigwi oro khiklai riphaio. Bo haino se popular wng tongma somoio nwng bono pura bisima swbaiwi ses khe rinai bwle. Malaika ma'am, left में। Malaika ma'am, thank you, thank you. Hasing kai tugri rujak hai wngwi tongo. Tabuk khai tamo it hai tongkha sa. Tamo it dogo daiti phai hino Momo. Nina khichlang bomphrai hai kormo no. Kune kunu ya it dog daui ta dukho mani de. Olo khai nwng ri soma kol hai kai speed khaiwi bisima kol manglak se. Momo no a borok bwtwi photo bukha nai nai di. Oi Momo, nwng tamsa swk nang nungya wngman hino. Abo hwnkhe buphang bwlai se nwng chumsio. A buphang bwlai rogo yapha bikhumo rok nangkhe tongkha hwnkhe nini engine rok sap sok thangmaya nwng. Wngkha mokol rok khai tam phulba khe hino. Hai phano Momo ni mwkhang khai hit ching tongo. A twi no a borok ba bolong bolong riphrigwi bono photo buta hino. Tolok hwnkhe Momo ni fashion show phunukma rokno kisa nai nai di. Pa, sini Momo bo jesa phano khaphaibo hai se, ekdom hit wng tongo hai se. Tei si mina bel bwthai yang thai yang thaisa o khum chirijak. Tam phunuk phunuk mang dak, a borok khugri o phunuk rw hino. O chapri bwrwi rok muchung chaimani haino dewal dugul se phungwi tongbai sio, borok barak se siniliya. Yang le bongna manwi rok misur da wngkha wngya. Muchung jakmani dewal o srama rwngma se pa cha toke toke phlot. Langkano muchung kiting riwi nong a borok chul thakuk thang do. Tabuk hwnkhe bong atwi khalai thani je bike helmet rok se thublai sio. Nong a bike helmet thublaima sai 1.5 kg rok thubkha hwnkhe ekdom khabi kamo tebo. O naithok di phaisa buka. Phungle phungle kai sabai nokhung khana hinwi. Nini a tok yasing hai mwkhang bai le sabo nokhung khana hino. Nini a ukolok ni andro se busu nangwi tongma nwng nugya da. Olo khai tok yasing hai mwkhang bai le cha cha khu. Teibo yak rok kiching miching ta wngwi thano nai di. Nini a musuk chajak pant no khai nwng khibi maya kho hai da. Tamo nwng tuku phuru sabon bai bokhorok suya karwi tok khibi bai de bokhorok su hino. Aboni bagwi da nini bwkhanai rok ba ting thangma kya. So dolok, tini bagwi video aswkno, o video no norok chajak tongkha video no like khaidi. Channel o kwtal wngkhe video no nai tongkha hwnkhe channel o subscribe khai bell icon no click khaidi, ang jephuru video upload khaio nono notification thangwi sogwi nani bagwi. Tei tini kwtal video malai phinai, jotono kaham kwrwng tongbai di, Tiprasa ayuk lok thu.